Si tu equipo de sonido está haciendo un ruido muy feo, aquí te tengo la solución. Solamente tienes que quitar el oscilador que activa al IC606, es este que está ahí, y poner otro. Si no tienes el mismo, si no tienes el original, no te preocupes. Acá te tengo la solución. Este vamos a poner uno de 24 kHz que viene en cualquier placa de pantalla de televisión. Ahí está. Es todo. Ahí se acaba todo el ruido que hacen ellos. Así que si te llega alguno con el mismo detalle, que hace un ruido estridente que molesta hasta los oídos, pues ahí está esa solución. Saludos a todos compañeros, nos vemos a la próxima. Por aquí les dejo la prueba que ya está sonando. Ok, nos vemos, no olviden suscribirse y síganme los que no me sigan. Saludos a todos, saludos, saludos, saludos.